Ema ida la iha direitu atu hasai ka hakotu ema seluk nia vida, tanba kriasaun Maromak nian. Kestaun ne'e hato'o husi irmán Filipina Soares, FDCC, ba STL iha edifísiu Fakuldade Ekonomia UNTL Dili, Kinta ne'e, relasiona konfrontu ne'ebé akontese iha rai-laran husi grupu arte marsiais. Situasaun ida-ne'e loos duni iha parte balu ne'ebé mak liuliu iha ita haree ba ita-nia arte marsiais sira ne'ebé sira hahú fali ona ho buka malu, atu odi malu, hodi buka malu, atu oho malu, hanesan foin lalais karik iha parte ida mate ona. Entaun, husi ida-ne'e ne'e dala ruma mós iha parte ida seluk hakarak atu ida seluk mós tenke mate para bele rezolve problema. Maibé, tuir ha'u-nia hanoin, ida-ne'e sei la rezolve problema, hanesan saida mak sira hasoru. Nia dehan problema entre grupu arte marsiais sira akontese tanba la iha konsiénsia ida-idak hakarak hatudu sira-nia arrogante, saida mak grupu seluk halo ba sira-nia kolega. Solusaun di'ak ba problema grupu arte marsiais mak hatudu konsiénsia katak ema mai husi Maromak no Maromak mak kria moris iha mundu ne'e. Joanina Belo, STL News.